voy a dejar primero, puta que mentira, 600 centavos. ¿Qué tal, hijo? No me das así, ¿no? Porque me pongo como Demorando la re... Me clavé, ¿verdad? Te mando tu carta notarial. Demorando si todo, llegó a las 8 a mi jato. ¿Qué horas llega a tu jato? Solucionado. La última vez que golpeé esa misma piedra, la Rockhopper, y esto no sobrevivió. Por no esperarnos. Eso se llama castigo divino. Exactamente. Oye, No le digas. no sé si en todas, pero lo que he descubierto recién. Que se arreglen los problemas mecánicos, nos vamos a poner las cosas acá. Ahí. Ya abajo en Cherry Lane les cuento más detalles de la nave. Esto. A ver, lo sigo. Ah, no, dale tú suave nomás. Lo sigo. No, es que la vaina es que yo solito no sé controlarme. Y este punto, esta salida se supone que era solamente para soltar.
Buena bajada, pero tranquilo nomás. Ahora vamos. Dar vueltas. ¡Suelta! Ah, la mierda, ¿qué tal, whip? Está bien, solamente me frenaste para estos 3 últimos saltitos. Ah, sí. Pero creo que sí puedo soltar más y llegar al... Driver. Habla Cristóbal. ¿Le vas a meter al encofe? Sí. Bueno, ahora sí, después de un rato, porque me distraje hablando con un par de personas. Y bueno, ya vieron todas las subida, bajada. Y ahorita estoy en Shoreline. Les voy a hablar un poco más sobre la nave. Es una Specialized Enduro Elite del 2021. Obviamente customizada porque no se ve igual que una de tienda. Pero me he llevado varias piezas del Status, es creo que ya algo obvio. Y ahorita les cuento cuáles son cada una parte por parte. Bueno, primero que nada, marco Specialized, bueno, Enduro de carbono. No, puta madre, no suena, pero estoy como antes. Specialized Enduro Elite 2021. Por fin en S4. Ya mi Status, que era S3, me quedaba algo chica. Bueno, mi horquilla, que decir, la del Status. TBO Onyx 170 milímetros. Shock, que este me vino con enduro. DHX2, Fox DHX2 Performance Elite. Aros
WTB, no sé qué modelo, con masas SRAM. A estas masas yo no les tenía tanta fe, pero han funcionado bastante bien, son bastante suaves y se nota al momento de pedalear. De repente no son las que más suenan, pero eso es lo de menos. Frenos, bueno, mis frenos de la Status, mi Hope V4. Me demoré un poco en poner el trasero porque tenía que cambiar la manguera, ya que esta bicicleta es más larga y la que tenía antes no alcanzó. Recién hoy día lo vine a probar ya con los dos frenos para que se asienten. Voy con mis discos flotantes de 203. ¿Qué más? Bueno, mi timón, mi Potency Spank y mi timón Chromac, que este lo había cambiado hace poco y la verdad queda muy bien con el color del marco. Mis mangos Auri, dropper, bueno, es el mismo modelo que tenía en el Status, el X-Fusion Manic de 170, acento WTB, que no me parecía muy cómodo, pero de hecho me gusta más que el Specialized que tenía antes y ese me gustaba bastante. A ver, transmisión, bueno, esta también me la llevé del Status, mi descarrilador y shifter SLX, porque traía RAM, no me gusta RAM, ya me di cuenta de eso. Como bueno, mi plato Absolute Black también me lo llevé del Status, y estas bielas sí me vinieron en esta Trubative. Ahí. ¿Te sacar fotos? Cállate bien. Ah, con coin. Claro, pues ya. Diablo. Está chévere, ¿ah? Ya, a lo que iba antes de que me interrumpan, ya me olvidé que estaba. Creo que ya había dicho transmisión. Las bielas, pues, Trubative Descendant con mi plato ovalado Absolute Black. El piñón sí es NX porque tendré que cambiar masa para ponerlo en Shimano, lo cual no voy a hacer por ahora. ¿Cómo se llama? Y bueno, el descarrilador obviamente es el X. Y algo más que me olvide, creo que no sé. Bueno, llantas Magic Mary 2.4 adelante y Asegai 2.5 atrás. No le tenía tanta fe no le tenía tanta fe a esa llanta atrás para pedalear, pero mi primera prueba con la Cleta fue en la 900 del Eco y la verdad mal no ha ido, ¿eh? Ha subido muy bien, mejor que mi Status. Creo que hice como 15 o 20 minutos menos de subida tan solo yéndola a probar. Y de bajar, aunque todavía me estoy adaptando, es más rápida, pero me tengo que acostumbrar a que no doble igual, por el simple hecho de ser más grande. De hecho, se supone que este video lo iba a grabar hace un par de semanas. ¿Hace cuánto fue? Hace 2 semanas, pero hubo un pequeño sabotaje. Bueno, igual todavía no estaba terminada, me faltaba el freno de atrás, porque como digo tuve que cambiar la manguera. Pero ya mucho floro, no los voy a aburrir más y vamos a hacer un par de storylines. Ah sí, y mis pedalitos, pues obviamente mis Chromac Pilot, que ya llevo usando un tiempo y en el Status los chanqueé bastante. A ver, primero una pasadita a los saltos de huérfanos para no quedarme picado por la última pasada. Que sí entiendo que está atrás de mi papá y él es una de las personas a las cuales nunca se me va a ocurrir ¿cómo se llama? Molestarme con él por no poder hacer un salto. Pero igual, como tengo tiempo libre esta semana de vacaciones, vamos a meterle una pasadita. A ver, padre. Gracias. Con flow. Ahora subiendo
yendo hacia Chorreley. No hay mucha gente hoy. O no, regularcitos no, o sea, también es jueves. La gente que le dicen adultos chambea. Yo diría que vamos antes de ellos, ¿eh? Voy a... Ya todavía estoy algo duro. Me pasé el hueco, weón. Me pasé el hueco, weón. Solamente, puta, pegale todo lo que puedas. Hasta poco antes que el salto. Pégate a mi rueda. ¿Ah? ¿No lo hiciste? No, sí, pero no jalé ni mierda. Ah. ¿Viste? Me quedé corto. Pero no bota nada, weón, es pura velo. Lucho. Puta, vi la pared, weón, me palté. Pero no bota nada. Uy, estoy mirando, weón. Estoy mirando, ¿viste? Oye, un rato que estoy grabando. Grábalo. Él es el costero. Estoy dengue, weón. Estoy exponiendo TikTok, me cago, weón. Se supone que era video de bike check, weón, y ahora es esto, ¿cómo se llama? Ay, Mauricio. ¿Bike check? Sí, tú has armado tu cleta. O sea, tú le has puesto todas las O sea, cosas. primero me compré un estatus de serie Ok. y le fui metiendo huevadas. La Status 160, supongo. Sí. Y de ahí me compré esta, enduro, con todas las piezas que tenía. Y todas mis piezas que más me gustaban del estatus me las llevé a esta. Es exactamente lo que he hecho yo con eso. Sí. Yo tenía la Stamian PRST de aluminio, la más básica. Ya. Y después, hace una semana me compré esta y le pasé todas las piezas de la otra vez. O sea, los frenos XTR. ¿Le diste? ¿Le diste acá el último? No. Marica. Bueno, después de un rato floreando y conversando, no sería que mi causa desbloquee el invertido. Con las justas creo que hay viento en contra. Ah, no, no hay viento, no sé qué fue. O se supone que era sígueme para que mi causa desbloquee, pero después de que me tiré yo, se tiró él.
no me ahorré una subida, así que no me quejo. Bacán. Creo que ya fue todo por la sesión de hoy. O no sé. Bueno, sí, efectivamente ya bajaron. Después de un rato me desalisto y me voy. Y nos vamos. O sea, eso tiene su daño, weón.